Także proszę Państwa, jesteśmy aktualnie na pustyni w stanie Utah w Stanach Zjednoczonych. Zbliżamy się do MDRS. Jest to marsjańska pustynna stacja badawcza. Zaraz zobaczymy. O, proszę bardzo, już tam ukazuje nam się elementy stacji badawczej. Obserwatorium astronomiczne też należy do tej stacji badawczej. Tutaj zespoły przeprowadzają badania, obserwacje astronomiczne. O, i tutaj już widzimy, ukazuje nam się budynek tej marsjańskiej pustynnej stacji badawczej. Budynek nazywa się Habitat. Ma 8 metrów średnicy, jest dwupiętrowy i w środku są laboratoria, w których przeprowadza się eksperymenty do przygotowania ludzi do eksploracji Marsa.